ngathi kuwe bekezela ngobiyeza injabulo kuwe mina ngathi kuwe bekezela ngobiyeza injabulo kuwe mina ngasho kuwe bekezela ma ngobiyeza injabulo kuwe
Isaphula lonke omdala sisabona ngeke sesibone ngale. Umntana umgade kahle umgade kangasehla ngoba le ngezathe imali idibhe kayihle kuyijokozini. Yathi mo. Yakala kanjani? Ikuzani ibhanqulu. Yakala kanjani? Yathi mo. Sigebengu zomkhomba mntami. Gebengu zomkhomba kahle sawula. Oh nakho. Phinda. Yakala kanjani? Ikuzani ibhanqulu. Yakala kanjani? Yathi mo. Bakwenze njani? Ukuthunta ngoba izindaba khona ekhothongweni unobakrebe ulela yebo kuyanetha bonke lo gelevane inzala abantu yabazondelela uyathena oboboka unkomo efengwa yizixha umhlani ubanzi ukubelethwa uyaya umathanga ayisibhucu ngoko wami lo unondlovu kwamanduluzo siyakhuleka lezinkomo esikhayo zophiyane umashanye kwafaka phakatheni magade khulukundlela oje kodadabula kwakhulundu ungane ziyakhala sithi maye maye hathe ebusuku samsonda simta kwethu umlaphelane kwabazisu umbathatha kwabazinyawo ukwafuka kwabazindlebe usilo zimpembili ebeyaseyoni ebeyasegosbele umsondo umnuka nabaseyoni into abazonakala ngoba zonakala ngedla siyakhuleka usambatha mathoka asambe siyendabeni ubantu bakanxusa nizodlani ngoba inkomo ifile nje ukujabajaba kofenisi usambatha mathoka asambe siyendabeni ukujabajaba kofenisi umanamba asadlijwa khona konduna umkhulu masofasha kwaqaphela siyakhuleka lezinkomo esikakhuza nomguzayo uphokole ibhizi ebumkhuzalala umatheva amahle engabona ekatini ukuze emnyama ebeyazolithole ukatela emnyama sisho ubangobe upasi wela khona yebo egobongweni
Abafana, abafana. Uwafulesheni, ukudla kwesiboshwa, uhlathi zabantu zilinyiwe, ezamampondo zindwetshiwe. Umkhulu wahamba ukubha. Ezakhabaza uNtombi sebazana sami loyeno ukhophakana ngomkhizo odawaze nathi ngomdumo ushobele kude emnyama sonku nebesilakathi nabana aphinda phele nebumqevelezi ukhanda lemkhulu okudlula bona yebo abasendini baba okumkhulu wakhona lapha baphuma Emkhathi shithi okwabhakela umabhuka esuthi esangayizono umabhuka esuthi esangayizono ubaba mkhulu wami lo umakhengela lapho kwabamba umlomo umalamba azathi ugubu lwakhe ekabona amagwaza yolapho udeni ngoba lebuzazazi ugubulayo umboni bemtshitinya ezazidaba jitima umquba sikoshi nanibabhuku senabazikoshi umthibi abamakhonsathi nakamagwaza ngoba umthibi nabamakhonsathi uyili khonsathi ubalomeni khona lapha-ke kwazodeleni Ilona izikoza unkamba ziyadlana ngale kumathakazana uqhuthe phela amakhosana ubaba untshalo emkhawulweni Lebasakulana zikomo ezamshofeli qala njengabhahlekile usithutha uma labona ngakhona khweni intombi yasesamungu yahlala ngoba yahlala nyebeza sasabona amashweba umuntu wasemshanga sakugenda lawundi khona samacubofu umthonto loshayitholathi abafana bethipho baba lo uboxer waNtulunini Esakelaja kubhisha abathi umjayi uyabela uyabela waniphesheya uyahamba sinenyawo umkhulu omfofo wasizini vele awayibona ukuthi wasethulo untombi njengoba nigqoke intombi la nje engaba nentombi la uzogqokani ugabigabi ubuhle bentombi uyibuke sokweni uzangazi yakhala njengo zacephiza zizimfuna emathuneni baba lo umthukeni yakhuleka lakamabhukwana ulamafutani yafana nokuhlafuna kwezulu abamkhulu wami lomncane usitshela Mama, usangalifuli imabhaza qeda amadoda abazibashena amakhondense bethobe hawuka ngene usotheleni usiphaka amazwana amabili mina kuyosa mina kuyipheka umkhabula kwebu uthola babila emsamo kwamanene ubukhulukhulu bamehlo ubantu nje abaningi bheka kabi nje ngaba mntu amagwaza wona nekubala yebo baba lo basondele eshaya amaphiko enhlakomuzi kwanibeke wadlaza kamkhethe umthentelo ohlaba usamila ubaba umkhanyiseni ababili nebishowe kanye nekanta usijebhili eseselandelana ngeboyibheka kwamajene engabe yona iphendulayo ubhuti lo ugwaza entandweni Ekamshisa owenqayi insahlala umkhuba owaduka waze wafuna umnikagowo ngasasa ngonyanyane lekhandalayo umkhulu kwahamba Mkhonto wawubanjwa kodwa wazibanjwa abafazi uSigunya Mkhonto kanye noThulawo uNokazi wazamuhle ngombala wakhala ukhomo njalo abantu siyakhuleka lezi inkomo ezisafuna zaphala ngakazambenge uNtombi egabe ngesifundo sokeni usifundo siyazidla kwamashefu unomasathu nyawo siyasathula umshoshodo wenjalo impahla ubaba lo ukhiphi